kon tơring păng tôm pôl, đơ̆ng rŏng kơ hloh 2 sơnăm 'mơm kiơ tơdrong pơnôk. Hơpli dơ̆ng đon tơjing truh tơdrong bơ̆ jang đe kon plei kon kông, wă kơ đe kon plei kon kông adrin jang klaih hin kơjăp. Tôm tơdrong bơ̆ jang tu sang đei, ani jang chính trị, tôm tăl tơ đe kon plei, tơ'nhăk pơtơ̆ng, păng đe kon plei tu wao hloi pơm kiơ. Tôm tơdrong bơ̆ jang âu tu đei 'bôh hơpli tơdah kơ tơdrong bơ̆ jang ri sa tơ đe kon tơring. 'Nhŏng a keng, đơ̆ng rŏng kơ lơ sơnăm chă rong rơmo hơdrĕch kon kông, du đei 'bôh tơdrong pŭ iŏk bơ̆ đei kơjung. Kơna du wă kơ char 'blih trong chă rong kon kĕk. Sơnăm 2021, du tơdrong găn tơdrong chă lơlê̆ chă pơtơ̆ng, 'nhŏng du đei chă chon hơdrĕch rơmo pêng 'bê wă kơ rong, păng du lêlê̆ chă pơsăm 'mơ̆i kiơ kơ tơdrong chă rong, păng du wă kơ chă pơm ăn rơmo gơh pêk, agah kơ tơmam sa tơm dơ̆ng 'nhĕt dơ̆ng hơnong, 'nhŏng du ling lang chă athăm lơ khul tơmam sa 'lơ̆ng. Hồi trước mình có làm thuê cho người ta nhưng mà mình thấy Droi sơ̆ inh pôm bôk jang kơ đe 'nhŏng oh, 'bôh bơ̆ đei lơ tơdrong jang ngeh, đơ̆ng rŏng kơ noh inh đei chă rong rơmo, wă kơ char 'blih kiơ kơ đon tơchĕng wă kơ atŏk tơdrong chă rong kon kĕk. Păng inh du đei chă iŏk năr, wă kơ chă yua dôm khul tơmam lơ̆m hnam, păng du đei chă yua, chă pai păng đơ̆k, chă pai plah, chă pai tơpŭng, du đei chă athăm ăn kơ hăp sa, wă kơ gơh minh đei jơnei, pơteng păng ăn hăp chă sa đơ̆k hơpôm. Plei Đak Ting Kơtu du đei giăm truh 150 ŭnh hnam, lơ̆m noh du đei hloh 95 kơpal kơrĕng bơngai kon kông, pŭ iŏk tơm dơ̆ng tơdrong bơ̆ jang mir. Wă kơ tơdrong chă pơnôk hơplih đon tơchĕng, hơplih tơdrong bơ̆ jang gơh đei jơnei. Bơngai wei năng pơlei du sang đei chă pơtơ̆ng chă pơnôk đe kon pơlei, lêlei pơm kiơ trong 'nao lơ̆m tơdrong bơ̆ jang, hơplih hla 'long pơtăm rong kon kĕk, păng du đei atŏk tơdrong chă pŭ iŏk, atŏk tơdrong bơ̆ jang. Gơnơm dơ̆ng noh tuch sơnăm 2022, lơ̆m pơlei oei pă pêng ŭnh hnam hên tơnô, pă sĭn ŭnh hnam hên, sang đei chă pơyăm sĭn ŭnh hnam hên tơnô, păng 50 ŭnh hnam hên, pơteng păng sơnăm 2021. Lơ̆m pơlei du sang đei gơh kơnăl, pơm gơh đe kon pơlei đei tơdrong arih 'blih 'nao, tơ kơwah đe kon pơlei trung kon kông lơ̆m char Kon Tum, chăl sơnăm 2022, 2025. Giờ là có chủ trương là làm thay đổi cái Droi sơ̆ 'bơ̆t tam tơ'nhăk kiơ̆ kơ hơplih đon tơchĕng hơplih tơdrong bơ̆ jang, kơna mô đang păng đe kon pơlei tuch jrơm tơnap tap, 'bơ̆t du sang đei trong chă tơ'nhăk hơplih đon tơchĕng hơplih tơdrong bơ̆ jang, du sang đei dơh ia, du đei pơm tôch jơgăm lơ̆m tơdrong chă rong kon kĕk, chă pơtăm 'long kơphê, 'long kơsu, pơtăm mir 'ba. Kiơ trong lêng truh tơ đe kon pơlei, xã Đak La du sang đei chă asong sơnong bơ̆ jang dơ̆ng tôm khul chính trị, păng du thoi chi bộ lơ̆m hnam trưng, chi bộ tơ đe kon pơlei, chă tơguăt wă kơ chă tơgŭm đe 'nhŏng oh hơdrung kon kông. Tơdrong găm lơ̆m 2 sơnăm tơ'nhăk pơm kiơ tơdrong chă pơnôk, lơ̆m xã du đei truh 150 ŭnh hnam, du sang đei 'blih khôi juăt, lơ̆m tơdrong chă pơm sa sơgei lơ̆m trong bôk. 95 kơpal kơrĕng ŭnh hnam, du sang đei chă lêlê̆ atŏk tơdrong bơ̆ jang. Kơsô̆ ŭnh hnam bơngai kon kông hên tơnô hên, du lêlê̆ pơm kiơ trong 'nao lơ̆m tơdrong bơ̆ jang. Păng lơ kơ tơdrong bơ̆ jang 'lơ̆ng, du sang đei chă pơjoi, thoi khul chă tơguăt dih băl lơ̆m bơ̆ jang, khul đe kon pơlei, guang sơgaih păng sơnep. Păng du đei chă pơtăm 'nhĕt wă kơ chă rong rơmo, du hơplih teh cham pơga, chă pơtăm 'long sa pơlei. Để thay đổi được cái nếp nghĩ này thì Wă hơplih đon tơchĕng apơi 'mơ̆i, du pơm kơjăp kơna nhôn du ling lang chă tơ'nhăk akŏm lơ̆m đe kon pơlei, chă 'nhăk akŏm mô cán bộ, wă kơ chă pơtơ̆ng păng lơ tơdrong pơma tơnô, păng tơdrong bơ̆ jang, păng bơtho đe kon pơlei, gơh wao tơdah, lơ̆m minh jĭt tơdrong kăl kiơ̆ kơ tơdrong chă pơnôk. Agah kơ noh nhôn du oei chă tơguăt păng 'bok soi, mô yao phu wei đe kon pơlei, păng mô kră pơlei, wă pơnôk chă pơtơ̆ng đe kon pơlei, pơm kiơ tơdrong âu. Cho người dân thực hiện vấn đề này. Pơm kiơ tơdrong pơkă kơsô̆ jrô hiam dơ̆ng tỉnh ủy, gah tơdrong tơ'nhăk pơm kiơ tơdrong pơnôk, hơplih đon tơchĕng hơplih tơdrong bơ̆ jang tơ kơwah đe kon pơlei hơdrung kon kông, pơm ăn đe kon pơlei hơdrung kon kông, lêlê̆ adrin bơ̆ jang klaih kơ hên. Dôm xã thị trấn du sang đei hơplih lơ tơdrong, trŏ tơiơ̆ng păng tơdrong tơpă tơ đe kon pơlei. Tơ xã Ngọc Triệu, du đei truh 98 kơpal kơrĕng kơsô̆ bơngai hơdrung kon kông. Wă kơ pơm kiơ̆ tơdrong chă pơ'nŭk gơh đei chơnei, să duh đei to đon wă kơ chă pơjoi dôm kơ sơnong 'nhăk trong bôk kơgơ̆l dơ̆ng dôm kơ ngai pơm đang păng tơ đe kon pơlei hơdrung kon kông lăm atŏk tơdrong bơ̆ jang lei lei adrin wă kơ gơh klaih kơ hên păng jing dôm kơ bơngai tơgăl kơ đe kon pơlei pơm kiơ̆. Kơnơm dơ̆ng noh sơnăm 2022 lăm să duh đei truh 119 ŭnh hnam săng klaih kơ hên tơnô, 95 ŭnh hnam klaih kơ hên. Păng duh đei chă bơ̆ păng pơchă pơjoi giăm truh 20 anih bơ̆ jang kiơ̆ tơdrong pơ'nŭk. Đảng ủy duh đei sơnơ̆t pha kơdih lăm tơdrong chă pơ'nŭk âu, đĭ đăng mu cán bộ mu đảng, mă loi mu đảng tơ đe kon pơlei, du ling 'nhăk trong bôk kơgơ̆l lăm atŏk tơdrong bơ̆ jang. Mu đảng du ling bôk kơgơ̆l lăm chă pơtăm 'long mơka. Mu đảng duh lei lei chă chon kơdih hơdrĕch wih chă pơtăm păng ling 'nhăk trong 'lơ̆ng tơ đe kon pơlei. Dôm tơdrong hơ'blih kiơ̆ kơ tơdrong chă pơ'nŭk hơ'blih đon tơchĕng, hơ'blih tơdrong jang tơ kơwah đe kon pơlei kon kông, săng gŭm sơnong pơm hơ'blih ŭm ai đe kon pơlei lăm tơring Đăk Hà, lăm chăl hơrei.